Bismillahirrahmanirrahim. Manin taqadu wuduhu haruma alaihi arba'atu asya. Man desapane wong iku intaqadu iku dadi rusak apa wudu iman. Wong sing wudune batal haruma mongko haram alaihi ngatasé man apa arba'atu asya apa papat pira-pira perkara. Wong sing wudune batal itu haram melakukan 4 hal. Siji as-sholatu sholat wa tawaful tawaf wa masul mushafilan demek mushaf wa masul mushafilan demek mushaf wa hamluhu lan gawa mushaf wa yahmulan haram alal junubi ngatas wong junub positat wa asya'an nomor perkara siji as-sholatu sholat wa tawaful tawaf wa masul mushafilan demek mushaf wa hamluhu lan gawa mushaf walutulan menang fil masjid ing dalam masjid walutulan menang fil masjid ing dalam masjid wa qira'atul qur'ani lan maca Qur'an wa yahrumulan haram fil hadis bab hatta asyratu asya'a 10 perkara as-sholatu siji salat wa tawafulan tawaf wa masul mustafilan dengan mustaf wa hamluhu lan mustaf walutulan menang fil masjid ing dalam masjid wa qira'atul qur'ani lan maca Qur'an wa shaumulan puasa wa tolaku lan tolak. Kena bojone jenengan lan head itu haram ditolak tapi tetap jatuh no. Jadi tetap tolaknya jatuh tapi haram. Karena masa head tidak terhitung sebagai apa iddah. Tetap iddah itu kan salah satu 3 kali masa apa suci. Jadi kalau tanggal 1 head ditolak terus tanggal 8 itu suci berarti terhitung setelah tanggal 8 terhitung iddahnya bukan dari tanggal 1. Kalau hukum tolak ya terhitung tanggal 1 tapi iddahnya setelah suci. Itu haram menjatuhkan tolak dikala istri nopo karena nanti memperpanjang nopo iddah. Jadi haram tapi tetap jatuh. Jadi tolaknya tetap jatuh tapi nopo haram. Wal murur lan liwat fil masjid ing dalem masjid in khofa tamunuti sapa mar'ah sawi gak mau tawi sau ing ibrati masjid. Wal istimta'u lan gawe seneng-seneng dimakan perkara bena surati antarané udel war dadilan engko. Paslon asbab tayamum itu biro-biro sebab tayamum salah satu sebab yang membolehkan tayamum itu ada 3. Siji faqdul ma'i ora anane banyu atau kesepen banyu. Yo tahu ana banyu tapi tinggal hal sing lebih penting. Wal maradu lan sebab loro sing nak kena banyu ku masalah wa ikhtiyatu lan butuh ilahi maring mak li aksi hayawanin karena ngelake kewan muhtaromin kang terhormat. Titik. Ghairul muhtaromi sitatun. Ghairul muhtarom itu jenis yang ora terhormat. Ora terhormat itu enggak perlu diperhatikan itu sitatun ono siji tariku sholati wong sininggal sholat. Jadi ana wong ora tahu sholat dia butuh minum. Sementara air itu kamu butuh untuk wudhu, maka dimenangkan wudhu karena peninggal sholat itu tidak termasuk muhtarom. Tapi nak sak gelas, ono wong biasa sholat butuh air itu kamu butuh wudhu, maka dipenangkan yang butuh air karena dia orang yang sholat. Tapi kalau orang yang tidak sholat dimenangkan untuk wudhu. Siji tariku sholat wong sing ninggal sholat wazani lan tukang zina al musonu kang wis berkeluarga. Wa zina al muson zinane wong sing berkeluarga rasane. Wal murtad tulan murtad wal kafirul harfi lan kafir harfi wal kalbulan asu al akuru kang galak wal kalbulan asu al akuru kang galak. Jadi kalau ada asu tidak galak mungkin ada prioritas dikasih minum tapi nak sing galak enggak bisa. Wal khinziru lan celeng. Pasun surutu tayamum ite biro-biro syarat tayamum wa asratun 10. Siji ayakunan tono tayamum diturobin kelawan debu. Wa ayakunan tono aturobul lemah iku tohiron suci. Wa alla yakuna lan ing ora ana turab mustamalan ustau tinggu. Wa alla yukhali talan ing ora nyampuri wa alla yukhali talan ing ora nyampuri ing turab apa daging kon apa daging tepung wa nahu lan badane daging. Syarat malih wa ayak sidan don jasa wong ing tayamum. Memang niat kemana wa ayas wan sahalan ento baso sapa wong wajah ing raine wong wa yati lan tangan lorone wong. Tidur kaca ini bulan rong pukulan. Pukulan pertama kan wajah, pukulan kedua kan apa? Tangan. Wa yuzilan to ngilang sapa wong ana jasa ta ing najis awalan ing dalam kawitane. Kalau dalam wajah atau tangan ada najis ya dihilangkan dulu. Wa ayas saidan to istiaq sapa wong fil kiblat ing dalam kiblat kok gawe dunya tayamum.
Terus syarat malih wa ayakuna lan tono tayamum ibadah kulil waktu sausi mancingnya waktu. Jadi misalnya mau sholat zuhur, tayamumnya setelah waktu napa? Zuhur. Enggak boleh jam 11 tayamum. Kalau wudu kan boleh, zaman wudu jam 11 untuk sholat zuhur nanti kan boleh. Tapi kalau tayamum tidak boleh, harus setelah masuknya waktu. Wa ayakuna lan tono tayamum ibadah kulil waktu sausi mancingnya waktu wa ayyatayamama. Lan ento tayamum sapa wong likuli fardin maring saben-saben. Jadi kapasitas satu tayamum, kapasitas satu apa? Fardu. Jadi tayamum untuk zuhur ya zuhur saja. Setelah itu mau asar ya harus tayamum lagi meskipun nggak batal. Mau maghrib ya harus tayamum lagi. Beda dengan wudu. Misalnya sampai maghrib, wudu nggak batal untuk isya ya boleh. Kalau nggak batal untuk subuh boleh. Tapi kalau tayamum satu tayamum, satu kapasitas apa? Fardu. Ini apa? Wa ayyat tayammama likulli fardin. Jadi setiap satu tayamum hanya cukup satu apa? Fardu. Paslon, furudu tayamum ita biro-biro fardune tayamum 5. Al awalu te sing awalu naklu turabi ku mindah lemah atau mindah debu. Asani te sing kaping pindho ku aniyatun niat. Asal isu te kang kaping telu iku masul wajib masuk sirah, apa masuk wajah. Arrodu te kang bapak iku masul yadeni masuk tangan loro ilal mirfaqo ini maring utawa sertane napa siku loro utawa sikut loro. Alfa misu te sing limo iku atar diputartek kenal masyarakat ini antara orang usapan. Di madhab Syafi'i itu khas, di madhab Syafi'i pokoknya tayamum itu sampai siku, no? Sampai siku. Tapi ada madhab lain yang sampai pergelangan, no? Pergelangan. Tapi kita tentu tidak ikut madhab itu, no? Sampai no? Siku. Faslun muktila tu tayamum itu biro-biro barang sing batal tayamum itu salah satu ono telu. Sesuatu sing batal tayamum ono telu. Siji ma iku apa wae abtola kang batal napa ma. Abtola kang batal apa ma al-wudu ae wudu. Sesuatu yang batalkan wudu otomatis batalkan tayamum. Demek cawe itu ngentut dan sebagainya. Ditambah lagi waridatu lan murtad. Terus nomor malih sing enggak ada di wudu wa tawahumul ma'ilan nyongkono banyu. Wa tawahumul ma'ilan nyongkono banyu. Tapi yang jenis ini intaya mama lamun tayamum sapa wong lifatihi krana ora ana banyu. Jadi kamane sampean tayamum dibule grimis. Meskipun tidak yakin mau hujan deras, tapi ono-ono grimis kan potensi jadi hujan besar. Kalau awal tayamum itu karena nggak ada air, maka tayamumnya batal. Kecuali dari awal tayamumnya karena sakit, itu tidak masalah dan air. Jadi mengira wujudnya air menjadikan tayamum batal. Kalau dari awal tayamumnya karena difadil, memang karena ada air. Paslun. Alladzi yadhuru minan najasah. Salah satu. Alladzi uti perkara yadhuru kang iso dadi suci apa lagi. Minan najasati sing kira-kira status najis. Jadi gini ya kalau dalam fikih itu kan normalnya barang najis itu ada najis dati. Najis dati itu kayak anjing atau apa? Kalbun itu, anjing atau khinzir apa? Babi ya, atau celeng. Itu kan dagingnya nggak bisa dicuci karena ainnya najis. Tapi sesuatu yang tersentuh oleh anjing atau babi bisa disucikan lewat nomor 7 pensucian, yang satu pakai turab. Ada ulama-ulama modern termasuk yang dimahali modern termasuk turab itu sebagian ulama boleh diganti sabun atau apa, pokoknya ada turab. Ya tentu kita milih yang turab yang orisinal itu apa? Turab. Kedua, ada yang suci itu agak unik. Ada yang suci itu tidak perlu disucikan karena mengalami proses istikhalah atau perubahan. Ini istikhalah. Pokoknya bahasa Arab itu mungkin apa? Istikhalah, perubahan. Misalnya Khomer itu kan setiap ulu muskirin najun, setiap yang memasukkan itu najis. Contoh gampang atau legen, contoh gampang legen. Saya masih dicitani kiai-kiai daerah memiliki dua, ada kiai-kiai yang jauh jualan apa cuka bakso. Kalau masih ingat lagi, ini anak tuku bakso orang misalnya apa cuka itu dulu kiai-kiai sini itu bikin pakai legen apa legen timbaro umum sampai ngalami proses homer. Nah pas umumnya legen kan jadi homer, jadi toak gitu apa. Nah setelah lama-lama didiamkan, setelah masa toak itu ketuaannya hilang ya jadi apa? Falun jadi apa? Apa mana? Cuka. Nah pas cuka itu berarti kan pas masa jadi homer atau jadi apa tadi itu apa namanya toak itu haram dan memabukkan, dan kalau memabukkan berarti najis.
Tapi perubahan nanti menjadi apa? Kholun suka menjadi suci lagi. Karena apa? Suci tambah proses pensucian. Contoh lagi dulu di Arab, padahal zaman Nabi dan para sahabat itu senengane berlauk kholun. Jadi nikmal idam al-kholu dari Nabi api lauk itu suka. Karena dulu orang Arab senengane mangan daging supaya tidak pati amis yang dikasih apa? Dikasih juga. Padahal juga itu prosesnya setelah homer. Paham ya? Jadi kalian kayak kuno cerita kita di apa? Kemudian di apa itu di apa? Jadi homer dulu prosesnya. Misalnya di PM mungkin tingkat kehomerannya hilang. Jadi apa? Jadi juga. Itu suci dengan dirinya sendiri tanpa proses pensucian. Kedua di kitab-kitab besar diterangkan damul hizal. Jadi dulu entah gimana mungkin di sini nggak ada, tapi dulu itu ada namanya hizalul miski, bidang misik. Bidang misik itu memang unik. Jenis kijang kalau dipanah atau dilukai itu darahnya itu kristal, dan kristalnya itu jadi misik, no? Misik. Tapi kita tidak tahu bidang apa ya, tidak tahu. Tapi memang di Arab itu ada seperti itu, makanya sampai jadi syair fa'in tafukil anama wa anta minhum fa'innal miska ba'du damil hizali. Jadi misik itu dulu, misik yang asli malah dari apa? Darah kijang apa tertentu. Terus dan itu banyak. Itu namanya apa? Alladzi yadhuru minan najasat salah satu. Alladzi uta perkara yadhuru kang iso suci apa lagi minan najasati sing pira-pira status najis itu salah satu itu. Maksudnya tanpa pensucian tapi suci sendiri kalau bahasa Arab itu istikhalah. Siji al-khamru itu arak. Idza takhallalat nalikane dadi apa khamru bi nafsiha kelawan awak dhewe khamru yaitu arak yang sudah menjadi cuka, yang sudah menjadi cuka. Wajil bulmetati lan kulite batang, ida dubilo nalikane den sama apa jilbul maitah. Paham ya? Jadi singkat cerita dulu Nabi itu jalan-jalan terus ono batang wedhus, terus Nabi tanya, ini apa? Ini batang wedhus ya Rasulullah. Terus Nabi ngendikan halan tafa'tum biha fadabahtumuhu. Mbok ya ini disama. Karena dulu zaman Nabi itu kan wadah-wadah kan dari kulit kambing, no? Ada yang dari kulit sapi. Mulane ana sapi mati dadi badang Nabi iman. Terus menyuruh sahabat kan apa? Nyama kulite napa kan? Nyama karena semua peralatan dari kulit. Kita tahu nyama semane dilulangi terus sing kandilan kalian daging dihilangkan terus dijemur. Kalau model kuno ya dikasih sesuatu yang pahit supaya menghilangkan apa bau sama apa bentahan lama. Kalau sekarang ya pakai kimia. Tapi apapun itu caranya, yang penting itu ada proses penyamaan. Nah kemudian yang menjadi khilafnya ulama itu apakah boleh nyamak dari yang tidak makul? Paham ya? Misalnya nyamak apa babi atau apa macan terus apa itu yang terkenal itu buaya terus nyamak hewan sing ghairul makul karena menjadi perdebatan apa jadi apa malayu kalu itu apakah boleh disembelih nah, terus itu menjadi perdebatan apa boleh nyamak sesuatu yang tidak makul tidak makul. Ibu tambihun al-hayawan ingkana makulan la juzu zafu ila li akli faqat warmu li akli jildi Allah min sedwa wirul makul la juzu zafu mutakan wa li akli jila idanusa ala jawazi qatli aw nadati. Terus perdebatannya ulama lagi begini ya, misalnya sapi tenan mati gadang. Kalau mati disembelih kan karuan halal ya, mati gadang. Setelah kulitnya disama itu statusnya apa? Suci kan? Ya dengan status batang kan najis kan? Tadi kayak kemarin ada banyak Malik hidup maka suci. Setelah mati batang najis. Setelah kulitnya disama suci. Pertanyaannya adalah boleh nggak makan kulit yang sudah disama? Kalau kamu bilang haram, mosok haram mangan barang suci. Tapi kamu halal kan ini mantan batang atau usulnya kan batang. Ya itu seperti itu pasti perdebatan karena diharam wong piye-piye napa suci.
dihalalkan dia mantan dagang. Tapi yang jelas yo kedungsangan aku di pangan itu. Yang jelas zaman Nabi itu sama non itu untuk kegunaan, bukan untuk dimakan. Awal-awalnya itu jelas untuk kegunaan, bukan untuk apa? Bukan untuk dimakan. Terus yang ketiga wamalan perkara soro kang dadi apa mayu hayawanan dadi urip. Termasuk yang suci lagi sesuatu yang jelma jadi kewan itu yang menjadi suci. Kalau wajah tentara, sama jelas tentara. Sesuatu menjadi suci diantaranya karena dia hidup, kenapa? Hidup. Contohnya kaduden kau dene apa dus, set atau ketuket atau apa pokoknya. Kaduden kau dene set, tawalada kang terlahir apa set, menpanggil tentara apa masoro hayawan tentara. Ya kayak set tawalada kang kelahirno apa dud min ainin najasati saking kahanane najis. Walau mughalladutan senajan to najis mughal. Misalnya kok ning tletong-tletong kan ya terus ono getuket. Ono gentung tau boleh itu. Meskipun lahir dari tletong atau dari bahkan mughallad atau bahkan lahir dari anjing sekalipun, itu karena dia hidup, kowe kena sete itu enggak najis. Karena dia hidup itu menjadi suci. Makanya mazhab Syafi'i itu ya tetap nyuwun sewu terdikte mazhab Imam Malik. Karena Imam Syafi'i ngajine tentang Imam Malik, dari Imam Malik. Kemarin zaman Imam Syafi'i ngaji Malik diwarai dong, sing marai suci iku urip, sing marai najis iku mati. Soale zaman Imam Malik ngajine ngono, dong sing marai suci iku urip, marai najis iku mati. Lah saiki uget-uget lahir kok asu. Asune kan karuan batang ya najis. Pemene mantap wis asu wis dadi asu wis najis batang malah buyute. Nah, itu sih ono uget-uget. Soale Imam Malik, soale kira takok, urip dong uget-uget iki. Urip, Mbah. Ya suci bukan urip ya. Suci. Lah carane suci piye? Pokoke urip ku dari dadekne sebab suci. Mane kaduden tawallada min ainin najasa walau mughalladan. Apa jelas walau mughalladan. Jadi uget-uget sing urip tenggene asu niku statuse suci. Ora sampe jajal mbok demen. Ora mbok saiki ora mbok gawean. Statuse napa? Suci. Wa malam perkara soro kang dadi apa mai hayawan lan dadi hayawan senajan to sangka kewan sing najis. Karena tadi eling-eling apa asbabut thaharatu al haya, nggih. Wa asbabun nafsi al maut. Nah, cuma Imam Syafi'i tentang gurunya itu satu keterusan itu juga dipakai untuk hukum manusia. Itu yang Imam Syafi'i rapati sek gurunya keterusan apa? Keterusan juga manusia suci, nah mati. Keterusan begitu mulai Imam Syafi'i gak cocok. Sawangane kok. Ya repot tenan, kalau orang mati di rumah sakit, sing demet baru kuci, baru sing demet, isi menang. Pas lu, anak satu tim piro-piro najis salah seorang atau siji mughalladzah tu najis mughalladzah, najis yang berat banget, wa mukhaffafatun dan najis yang ringan, wa mutawassitun dan najis yang sedengan. Al mughalladzah tu najis mughalladzah, najis yang banget berat itu najasatul kalbi, iku najis asu. Wal khinzir lan najise celeng babi wa faru ahadima lan turunan salah sijine asulan celeng. Jadi misalnya wedhus kok dikawin celeng, iku anake melok najis. Wae nak turunan iku melok sing najis. Jadi misalnya wedhus mbek celeng menang najise, napa? Menang najise. Asu ambek sapi ya menang najise. Pokoke anak turune salah siji, iku melok hukume sing najis. Terus wal mukhaffafatu najis sing ringan baru sobi iku uyai cilik lanang iku baru sobi uyai cilik lanang Allah dikang lam yat amkang urung mangan sapa lagi ora labani saliyane susu walam yat lan orang tumeka sapa bayi alkholeni ing rong taun jadi cilik lanang urung mangan kecuali susune ibuke niku nak muya cukup disirat-sirati banyu karena najisnya mau apa nanti mau apa itu cukup disirati banyu tanpa syarat miline banyu terus tanpa digebur musuh suci mergo najise mukhaffaf banget ringane. Sing ketiga ini sing umum wal mutawassitatu lan najis mutawassitah. Lawan mutawassitatu te najis sing sedengan iku sairun najasati iku sekabiane najis. Dadi kabehane najis niku jenenge mutawassitah.
Faslun al-mughalladzah tu najis sing mughalladzah sing najis berat. Iku tadhuru, iku iso dadi suci apa mughalladzah. Tadhuru dadi suci apa mughalladzah bisa piwo salatin kelawan itu pira-pira basuhan. Jadi dibasuh ping itu badha izalati ainiha sause ngilangi kahanane najasa atau kahanane mughalladzah. Jadi 7 itu terhitung setelah ainun najasa itu hilang. Ya, terhitung setelah ainun najasa itu hilang. Jadi misalnya nasu, ya, ngising dengan sepeda motormu, misal. Itu kahanane tae itu dihilang ngising. Nah, proses penghilangan tae asu itu tidak termasuk 7, no? Tidak termasuk 7. Jadi misalnya tae asu wis garing, misalnya paham ya, sampean keroi, terus sampean bujur di Jawa Bekasi, sampean bujur di Jawa Bekasi, itu tidak terhitung 2, masih belum terhitung sama sekali. Setelah kahanane tae asu itu hilang, baru ritualnya dibasuh 7 kali. Paham ya dinawa? Bisa kihosalatin ba'da izalati ainiha. Jadi semua proses pembasuhan yang untuk menghilangkan ainun najasa itu tidak terhitung 7. Mau ya, jadi misalnya asu tae garing nenggone keramik, tae garing mbok ngeroi itu kan tentu nggak hilang, ditambahi banyu sidik-sidik. Ngeroi ping 7 ping 3 ditambahi banyu sidik-sidik, itu kan tidak hilang. Nah itu nggak terhitung 3, no? Setelah ainnya benar-benar hilang, baru mulai hitungan. Yang 3 tadi tidak dihitung. Pokoknya suatu proses setelah pembasuhan yang proses itu menghilangkan ain itu tidak dihitung 7. Terhitung 7 setelah ainnya hilang. Jadi sampai mau kosoi, mau resihi ainnya hilang, nah baru dimulai hitungan 1, 2 sampai 7. Sing 7 mang ikhda kang utawi salah siji sapa. Ikhda kang utawi salah siji sapa iku diturobin ku nglibatno lemah. Jadi turab teng bab ghusl kalbi ku lemah, ora kudu turab sing kadosan bab nopo tayamum. Jadi itu nek turab ning bab tayamum kan lahu gubar. Jadi kalau turab ning bab ghusl kalbi pokoke lemah. Makanya pen takrib diterangno nek ana sungai sing keruh. Ya, dengan takrib kalau ada sungai yang keruh itu tidak perlu takrib, tidak perlu diturapkan karena sungainya sudah keruh. Jadi misalnya kita bagi dong asu, nyemplung sumur kangkang itu nanti kali de kangkang itu cukup karena harus budak, no? Budak. Karena turap di bab ghuslul kalbi itu tidak sama dengan turap di bab tayamum. Jadi lebih dekat ke mana lemah timbang turap. Ya, jadi pokoknya walhasil lemah. Kenapa? Lemah ikhdagun nabi terapi. Wal mukhafafatu tenajis sing ringan. Iku tadhuriku suci apa mukhafafah biro silma iklan jibrat no banyu. Cara dia guna nyirat no banyu alihah ngatasi mukhafafah. Ma'al gola bati sertane ngelindih, maksudnya ngelindih itu mayoritas. Ya mayoritas sobat itu kan misalnya uyai bayi lanang itu setengah gelas. Nama uyai bayi lanang itu setengah gelas. Bareng-bareng ya ning sarungmu ya kira-kira mbok ciprat-ciprat itu sampai suasana air itu mengalahkan jumlah atau suasanane napa ya jenenge walabah napa. Nah Imam Syafi'i ngerdakseni Ghomarat itu pokoknya najis mukhafafah cek mutawassithah itu ukuran air itu walabah. Alasan Imam Syafi'i menambahkan walabah itu ketika ada orang berdiri nguyah di masjid, Nabi ngendikan sobu alaihi dhanuban min ma'in. Jadi gebur nganggo timbo, dhanuban piro-piro timbo. Jadi di mutawassithah juga sama kan, masyhur ya orang desa nguyah di masjid. Jadi Nabi tahu, kita kan tahu itu pasir, ya, napa? Pasir. Jadi nak barono nguyah kan ya terus hilang nguyah. Tapi kan ada bekas nguyah. Ambek Nabi orang ngendikan mau sak gelas rong gelas tapi dhanuban min ma'in. Kira-kira sak gebyuran rong timbo telung timbo. Jadi ngendikan Imam Syafi'i pokoknya nganti Ghomarat, nganti jumlah air itu mayoritas. Napa? Mayoritas. Sama kira-kira anak uyoe bayi itu kira-kira setengah cingkir misalnya. Ya kira-kira disirat-sirati nanti jumlahnya itu ghalabah di atas uyah bayi tadi. Itu jenenge apa? Ya kira silma alaiha ma'al ghalabah. Jadi tetap ya tadi lah tetap ono unsur airnya itu lebih. Nabi Jawa, wong Jawa luwih steril, sama arah tetap dicuci paham. Wong Jawa wapian, kalau banyu gampang kan bayang wong Arab no. Birasil mai alaiha ma'al walabati wa izalati ainiha lan sertane wis ngilangi aine najasa.
Wal mutawasito tu te najis mutawasito tangko simu kabeh apa mutawasito ala kisme ini ing atas rong bagian. Siji ainiatin ijek rupa ainiyah. Barang najisnya ijek ketok wa hukmiyatin lan hukmiyah. Najisnya itu sudah enggak kelihatan. Ya maka cara kita adalah ainiyah dihukmiyakan dulu. Makanya kalau suwun kangkang sedanten bahwa nak ono ainiyah dihukmiyakan dulu. Dalam telek titik berarti bilang isi bisu tambah laras. Berarti ainnya kan hilang, kehanan najis hilang. Setelah hukmiyah gampang tinggal disirami banyu titik selesai. Jadi ada kita guru-guru kita setelah ainiyah dihukmiyah kan nanti bahasanya lebih gampang. Al ainiyah tu tekang aran ainiyah ku Allah iku najasa lah kang iku tetep kedhe najasa lawan ente ana rupane waripun lan ana ambune wa tumun lan ana rasane. Lama di sekono sing ape dilatih nanti kok. Masa telah kita memang kita tidak tahu lah. Terus berdilat, boleh coklat. Mana nah, itu lama di cek guru-guru. Nasi orang dijajal loh. Lemon atau merasa. Tapi kadang orang bom coklat ceplok kadang mana. Barang digulai ikut telah. Serempet. Kalau Buddha mau kata anda orang ini jalati launia sanggeng ngilangi warnane najasa waridia lan ambune najasa wa ta'miha atau wa tu'miha lan rasane najasa. Tapi untuk muni dikira-kira wae rasane apa dijasa. Lawal hukmiyatu tekang aran najis hukmiyah wa alat ikang lalau nakang ora ana warna iku mujud wala rihalan ora ana bau iku mujud wala tu'malan ora ana rasa iku mujud. Nak sing jenis hukmiyah iku yakfika nyukupi ka ing sira apa jarjul mai. Apa miline banyu ya yakfi ya nyukupi kaing sira mesti tugasem niku muk apa jaril mai milekno banyu alaiha ing atase napa hukmiyah. Jadi hasil hukmiyah itu lebih ringan. Makanya kalau suwun wae ana najis itu semua najis mutawasito yang statusnya ainiyah itu usahakan hukmiyahkan. Mereka nak talek titik langsung mbok gebyur malah ndindi harus dihilangkan dulu. Setelah dihilangkan berstatus hukmiyah. Nah, hukmiyah cukup jariyul mai alaiha. Niki kita mriki diterangno kula waca. Saya lanuhu tegese ngliwate ma alal mutanasiyah walau marrotan wahidatan. Malah memiliki walau min wiri fi'lin kalmator meskipun kita tidak ikut terlibat misalnya barbok hukmiyahno terus ana udan ya otomatis suci napa otomatis suci dan memiliki terangno saya lanuhu alal mutanajis ya walau marrotan wahidah ijek walau min wiri fi'lin kalmator ayo